Hello, welcome back to my YouTube channel Mosumi ST. To kadokave tame pini nanglitum aphan kardom Karbi Anglong. Lasi pini nanglitum aphan ithi thini nanglitum aphan kechethanji kangtung ke lahenlo. Mane ilitum Arleng mate Karbi akhei atum sitame inon di bang kaprek kaprek atum ke mane kelong pen te dopiklo, lapusonsi YouTube pen labangso phone pen ale kecho-endun nangli lapen neli sitame ilitum ale kecho-endunji aphan pura ilitum labangso phone ochongjong ke peplang pen nangji. Lasi donmarli atum nanglitum hedi labangso phone use thek pulo tangte ilitum YouTube channel, YouTube account ingpu nangpo, ingpu pen pulo tangte ilitum labangso aphone pen video upload ko pulo tangte monetize lapen nangli neli sitame longji. Menmen kelong lapen sitame monetize hedi, derchet tahai sitame nangtum chepaningding pen ilitum klem nangji. Lasi pini labangso Mosumi ST channel along kelang do arat atum an sitame nanglitum aphan choningrilo. Nanglitum jongsi akimi lang pulo tangte labangso channel along akimi lang pulo tangte nanglitum neli channel aphan subscribe pivek thala, bell icon along hedi all subscribe non, subscribe non lapen te neliphan message tangpi do, new subscriber ma adu sitame comment tangpi non, neli sitame nanglitum aphan nangpo nang subscribe dun sipin pon mate support seroi nang. Lasi nanglitum aphan pini chethan tu lahenlo. Lasi kaprek kaprek atum ke neli akhilo ani jongam delo. Lapusonsi bang Ahom atum sitame hedi, lapusonsi pilo pupo. Latum hedi, mane hedi, chebor-idun o, alangtum ajat. Latum population sitame do o dhai ma kom hek ta chinine, sitame alanglitum Ahom atum sitame hedi, Assamese mati hedi, alangtum sitame latum ke hedi, mane hedi, cherap tu, latum de delo kaprek kaprek mo neli nangpaklang pupo la. Lapu langno lapu akorte, la sitame alangli mane Assam, mane Assamese vlog lo lapu akorte langno ladak sitame, lahan sitame do. Alangliphan ke lapu ansi, mane ka welcome lo mate, pilo pupo laphan hedi, mane ke support dun tu. Lasi langno de, la photo langno lalo. Lapen akaprek atum nanglitum aphan nangpaklang pupo lapusonsi inut amonit, Bihar, lason lo, Bihar alom lo. Laso amonit Bihar ne koson ne ta hala pu alom lo hedi, out state hedi ne India ke. Alangli sitame, alangli first abang ke MS Gaming pu, MS Gaming pen pu. Sitame kecheng ako ke lele pen, sitame non abang ke alangli ningkan isivet angbong pensi million le-etlo. Lapusi alangli sitame hedi, mane la che-support dunlo, mane alangtum ajat atum an hedi akhei atum an che-support dunlo. Plus anke akaprek kaprek pen sitame support lo hedi. Lasi ilitum ta, di, ilitum sitame lapusonsi nangli neli sitame kechepele dunji aphan angdeng pen niji pulo tangte lang nangli lapen neli sitame che-support seroi nangji. Athema ilitum ke, Arleng atum ke nonsi kecheng dunlang. Akaprek akaprek atum ke bang, pilo group pen laheihui abang lebomlo. 1 lakh lapen 2 lakh lapuson ta lebom dun ta dolo sitame non ke neli sitame bi pen lang latum theklongpo 600 plus pen lang mane pharo throk pen abat cheneng avelang. Lasi nanglitum jongsi neli channel sitame support lote ansi nanglitum sitame share nangdun ra bar atum aphan lapen neli sitame nanglitum aphan nang support dopo lapen neli sitame un-an ke nanglitum aphan nang share pipo lapen te. Lasi don atum pini nanglitum aphan jasemet ke content abang ke mane lapuson funny lapen te vlogs lapuson ta kalidetlo. Sitame kechethan seroi hedi nanglitum lapen neli, pilo pupo lapusonsi cherap chitu rap pen nangsi nanglitum aphan pini labangso alam arjan mate video nangvanpilo. Lasi neli sitame lele pen nang sitame nanglitum lapen neli sitame bor-ilo pulote monetize ke cholongvekji lapen te itum ale cholongvekji. Lasi nanglitum aphan akaprek kaprek atum sitame lapusonsi chepaduk ponbomlo. To tangte pini iti nelitum hedi. Lasi nanglitum neli channel aphan sitame nanglitum nang support nangta lasi methang ejan jongsi che-support seroi de pulo tangte ilitum a-channel sitame bat pilo di, ma kali ma? Kalang. Kalang lo di. Ilitum methang ejan jongsi cherap ri pute nangrap abang melo mati di. Nangrap abang. Lasi di un-an ke ilitum le cherap chitu nang lasi donmarli atum, korte lapen ingjir atum sitame nanglitum a-channel sitame akimi khuli pulo tangte neli channel along serak rak lo, neli sitame nanglitum aphan nang subscribe pidunpo lapen nang support dunpo kaike sitame de. Lasi nanglitum aphan pini nang choningri ke lahenlo. Lasi a-content abang ke pini kalidetlo, funny mate lahai ke kalidetlo, sitame lapen vlogs sitame kalidetlo. Lasi don atum, lasi kechepachini seroi. Ilitum sitame hedi chethan chimung me pulo tangte ilitum ledundetlo don atum. Lasi nangthanlo nanglitum aphan sitame, nanglitum sitame di lapuson akaprek kaprek nanglitum kethek ason tin sitame nanglitum ta paklang ponbomlo. Neli ke video abang keme-o ita tahai mate me keme me si-ong sitame nanglitum ke anso sele peme pame pon thunon de. Lasi don atum pini nanglitum aphan lapu nelitum korte pen banghini nangtum aphan choningrilo di. Lasi ko kardom. Kardom. Kardom mane Richard. Lasi nanglitum aphan pini nelitum banghini tame choningrilo, lapu Ingti sangho, neli abang ke Hanse sangho. Lasi nanglitum neli channel abang ke Mosumi ST, la Mosumi pu ke neli amen pachiropsi pine de, lake bang aso atum amen ke kali. Neli amen pachiropsi, banghini amen pachiropsi dak Mosumi pulo, ST ta lo, S ke Ladak ta akur si selamlo, lasi nanglitum aphan than tangtedetpo labangke. Lasi Mosumi ST pusi neli nanglitum aphan pachinipo, lasi nanglitum aphan kaike sitame kelang longverji aphan la Mosumi ST la subscribe non lapen kaike sitame nanglitum aphrangsi video kimi nangle long aphrangsi aphan. To tangte pini nanglitum aphan video alongsi ingtap long de.